Ub, tham mab xaj hav zoov ntsuab xiab xwb tej no. Rab ntawm no na, rab peb yuav tuaj mus ua npua teb. Puas muaj yam ntxais yog? Koj cia sim saib puas quaj rau thaub. Pob heev tsis tua thaub. Los tej qhov kom nws ntiav ha. Tua tej qhov ntiav xwb, pob pem lub qaum pob zeb pem no ne. Ua kom yawg ceeb plaws nrad. Tseem muaj zog khiav. Pom. Kawg cov luaj ko xwb na. Qab plam yog. Tus no pob tw loj kawg, yog poj niam zoo nkauj kawg no. Thaum tsis laib twb mus mob ntij ntej los nws ntawm ntug tod. Lub tim no. Ces koj tab tom mus ntes nws ib nyuag ntev zog ces mus tom ntej lawm, nej nrau lawm. Lub qab zeb no. Lub nram, lub ntawd, lub ntawd, nyob kiag ntawd. Tsis muaj lawm. Kuv tsis nyiam. Tso nrhiav ces tso koj. Tom moob pam caj. Tso las. Ntses zoo nkauj tiag tiag li. Tus no yog pam caj, pam caj yog. Ntses qau daum, ntses qau daum. Loj tiag tiag. Ib co ntses qab qab xwb, tso siab na. Nrog ces tsis pom mus pem. Ib tug nyob nrab saum ne. Cov pas peb peeg no mas nws nkaum coob os. Tsij kiag lub qab zeb pem toj kiag. Los ze twb tiag, loj loj pem ne. Tus loj loj, khaws tus loj loj ntej tso, khaws tus loj loj ntej tso. Tus loj loj pem no na. Khaws tus loj loj ntawm no tso. Soj soj soj, leej qhav soj. Tus no yog ntses dab tsi? Pas xooj, pas xooj, pas xooj. Daj tav tus koj. Maj mam rov qab ua, ntawm koj ne, tus khiav ntawm koj, cov pab khiav ntawm koj, pab me koj. Ib dhau ntawm koj ko taw lawm. Yog koj ib sab tes, thaij koj sab tes nqa qhov no kuv nrog yus txhom. Ua cas yus txhom tsis laib ne. Lub tom yuav mus ua, thaum tawm rov qab los. Lub no luag tias mob nyuv mob nyuv ha, nyuv faij xoom. Cov lam dawb vog xwb os yawg. Koj tsis lawv kom ntev zog nws sawv tas. Muab tus tim no rau, muab tus loj tim no rau. Tus me tsis os. Kuv tsuas ntawm dab vog pem koj lawm. Yawg xwb na, koj yuav ua cas no. Tshuav ib tug, ncaj ncaj ntawm koj hov, ntawm koj ntawd. Ntshiab tiag tiag. Tsis muaj cov koj na, sib pab pom qhaub xwb. Tiv qab thiab cov neb dawb vog dawb vog xwb. Coob kawg tas, tsis tso pab yog khaws tsis tso. Dav, dav yog rau tes tib nyem tib nyem tib nyem kom nyias ceeb nyias ceeb nyias ceeb. Tso koj nyem ntxiv, tus loj loj pem, tus loj loj pem qhov qub pem koj. Tus loj loj na. Los, los, dhau lawm, dhau lawm, dhau lawm, dhau lawm, dhau lawm, dhau lawm. Ntawm yog ko taw twb rau yus poj caug na, nkag qab zeb hauv koj. Hauv, hauv ib tug ko kiag hauv. Ob, yog no tsis pom ntses kiag. Tus pom tsis pom tus nciab, tus nciab pom lub tshab pom. Khaws kiag cov pem koj lawm. Pom peb tus ntses siv sij hawm ntau kawg. Mlam mus mlam los mlam mus ub tus. Koj ntes tawm los mas koj ua tsis laib lawm. Pob hauv koj tsis tuag. Pem fab loj mas. Ua, tom qhov lawm. Ua, ua, ua. Tuag tsis tuag, puag nrad, dhau puag nrad. Nyob os. Thov tshua xwb lawm. Ntawm koj na, ntawm koj na. Ib tug dawb dawb hauv li. Hauv qab zeb hauv li, hauv li. Yog yog tes na. Qhov yog tsuj kiag ntawd, qhov yog tsuj ntawm koj hauv kiag. Cov loj loj ntawm koj. Cov loj loj ntawm koj tau. No mam ua, no mam ua zaj no rau zaj no coob kawg. Muab tus ntawm yog tus pas na, ib tug nqa lub qab zeb ntawm tus yog tus pas na, qhia yog. Siv tes kiag kis zeb ntawm koj hauv, nram. Tus loj loj koj. Cov koj cov qab qab no. Qhov no maj mus, qhov no tso, qhov teeb teeb no tso. No mas los ntej no, mas tawm ntawm no, saib zoo kawg na. Cov ntawm koj los nyob pem no thiaj pom. Tso tso los caum yog qab, caum yog qab khaws cov loj ntej. Nqe tij ntawm koj. Qhov tim kiag, qhov tim tim koj na, lub qab zeb me tim koj ntawd, no mam ua mus ntag. Ua yog ua yog dawb ua ua xwb lauj. Kuv tau tes, kuv tau tes koj nyem. Kuv tau tes koj nyem. Tsis tau ib tug li. Lawv yuav txhais ko taw ntau ntau, lawv yuav txhais ko taw. Koj puas nyob sab tid koj xov twb ze nrog, wb twb pom ntse. Cov loj loj los rau ntawm no tas tso tso yawg, ntawm no na. Pem na, pem na, ntawm koj tsis tham lawm na. Sab tom no nyem sab ntawm koj los mus. Ua qab zeb koj mas mas. Tsis coob kawg tiag yom. Los ntawm yog ko taw ntawd tas. Ntawm koj na, tsij kiag ntawm koj tuaj mus yos rau rau ces kaum pem no ntawd. Ntawd, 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 tim no, tim no, tim qhov ntiav no. Qhov ntxiav no, qhov ntxiav no coob tas lawm tim no na. Ua ke koj los mus, yog ke koj mus na. Ua ke los mus na. Tsis tua zoo. Tsis nqa nab kaj. Nram no los mus na, ntawm no ntawd, hauv koj ntawd, hauv koj mas qhov qoos ntawd. Pem na, pem na, ntawm koj tsis tham lawm na. Sab tom no nyiam sab ntawm koj los mus. Koj koj mas mas. Coob kawg tiag yom. Los ntawm yog koj teb ntawd tas. Ntawm koj na, tsis kiag ntawm koj tuaj mus yos yos rau ces kaum pem no ntawd. Ntawd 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 tim no tim no tim qhov ntxiav no. Qhov ntxiav no, qhov ntxiav no coob tas lawm tim no na. Ua ke koj los mus yos ke koj mus na. Ua ke los mus na. Tsis tua zoo. Tsis nqa nab kaj. Nram no los mus na, ntawm no ntawd, hauv koj ntawd, hauv koj mas qhov qoos ntawd. Los, los tus loj loj tso lawv kom tuaj, lawv kom tuaj, lawv kom tuaj. Tus ntawd thiab, tus ntawd thiab, los lawm, los tus loj loj ntawd, rov qab los hauv no. No ne, ob tug no ne, los kawg ob tug no tso tso. Ob tug no. Leev thiab. Thiab. Tso kuv thaij tus leev koj thaij yog. Tso tes kiag qhov. Leev zoo nkauj tiag tiag, leev tib co leev ntxim qab tau. Koj niam tuaj mus. Muaj kawg, muaj kawg. khawm, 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 los, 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 los. Nkag lub qab zeb tim, lub qab zeb tim yog tim os. Npaj, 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 npaj. Thaij tib si. Koj mus tsev, koj mus tsev. Ua, rau phom koj haib luaj li. Phom tua tsi? Tsis npaum tsaib no. Peb no sab pav. Zoo tas tas. Ub, hauv no qab zeb no coob kawg. Cov no tsis nqa lub tsom tsom tuaj tsuab tso xwb. Yog, sib lub vim no. Ntes khiav khiav, nyem ces txav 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 tuaj ua ob nyuag pas kom ntav ntav puav kom, puav kom li koj na, yuav mus ncaj ces nres nroos nres nroos no. Yuav ncaj ces nres nroos li ntawd no. Thiab cov no neb khaws lawm, koj twb tsuj. Kuv pom yeej nyob pem zaj mus txog tsis pom. Tus hauv qab, sab tim no thiaj xauj, xauj sab tim no tuaj thiaj pom. Ntawd ntawd. Coob kawg, coob kawg, coob kawg tim no. Nyob ntawm koj ntag cov loj, mam noj phab thib ntawm koj los lawm. Tus dawb vog ntawd, tus los ntab ntab pem no. Yog muaj lub tsom mas tsis xiam. Tawj no, mam mam ua los, mam mam ua los ntawm koj. Qhov twg coob yog nyob qhov no kiag, ntses coob yog nyob kiag qhov no. Ua ntawm koj los mus. Maj mam ua, maj mam ua mus. Los ntsuag qees los ntawd, los ntsuag qees los ntawd. Tab tom rau taws ci ntses no na lub sij hawm no na. Los los nag thiab kwj deg rau hav kwj deg xwb mas kuv nyuj kawg na. Tuaj cuab ntses no noj tim hav zoov no qab heev na. Ib pob tawb nkaus, npau ntau. Tab sis cov ntses toj siab no ntxim qab heev na, cov ntses toj siab no. Tus no, cov tuaj txhom no tib co noj ntses keej keej, peb teb chaws no tsis muaj ntses li, tab sis mas cov no tuaj txhom ces yeej laib ntses noj xwb xwb na. Tsis muaj ntses li los tseem tuaj ntes tau thiab. Twb laib cov loj thiab, tsam no muaj cov me, muaj cov me thiab. Tus huam nab ntawm no tab tom zov ncau, zov ncau pav, ncau pav yuav khi tsham ntses no yuav ci noj su no no na. Yog pem no yuav noj ntses xwb. Ua, kuv tus dab nyaj tim pauj mws xwb pom li no. Koj tshaj thiab tus ne. No na. Pav tiag tiag, ntses no, tej zog ntses thaj mab xaj. Yog koj mus xeev koj puas pom nej pob ib? Pob ib no na. Yog tus no. Kuv pom peb nyiam nyiam thaij phaj, thaij Hmoob toj siab, thaij Hmoob ub Hmoob no rau lawv. Tam sim no peb sawv daws tshaib plab kawg kiag li lawm, tab tom los ci ntses noj. Yuav noj pawg ntses tom no na, lub sij hawm tam sim no na. Ci los kuj ci, xwv los kuj xwv. Tuaj ib hnub no sab kawg kiag li lawm. Tib co ntxim qab kawg kiag li na. Ci mas qhov muag tawm dawb vwb vog xwb, tib co pam mooj thiab ntses dab tav thiab pam caj xwb na cov no na. Npaj tuaj mas ib tug ev ib lab ntiag pom pom.